Kunjungan kasih ke keluarga Boto, Joy. Acara pangaporan. Mambere pangapohon bani keluarga, janah boi hadear tarapoh bani acara ni hanami bani pangapohon oleh Tuhan. Terima kasih Bapa, tetap hanami acara ni hanami oleh Tuhan. Bagas Kristus Yesus Tuhan ni hanami. Haleluya. Ya, Bapak, keluarga, Bapak nama terakhir. Jadi Bapak on, marato ma hu daerah, daerah Sidikalang, baru sudah 10 tahun. Ya, jadi ma Bapak on mangalap boru, ai ma boru Karo-Karo. Hanami marsanina. Jadi, bani Bapak PJS itu kan gimana dia? Dari mungkin kita masih jodohkan ini.